Горнай улууһа төрүттэммитэ 95 сылыгар ананан ыытыллыбыт үбүлүөйдээх улахан ыһыах спордун көрүҥнэриттэн биирдэстэрэ хары баттаһыыта буолла. Чыпчаал стадион хабыйар ортото ыалдьааччылар уонна күрэхтэһээччилэр ыһыыларынан-хаһыыларынан туолла. Илии күүһүн быһаарар күрэхтэһиини улуус аҕаларын түмсүүтэ тэрийдэ. Кэлэн күрэхтэспиттэргэ барҕа махтал. Уонна куруутун маннык оттон түмсэммит күрэхтэһиилэри оҥоро туруохпут. Федерация армрестлингнара кэлэннэр көмөлөстүлэр. Аа, манна оттон хаамай эрэх тураҕыттан буолар Горный ас тэрилтэ, элбэх иһин тэрилтэлэр кытыннылар, Эгопласт тэрилтэ, толорго махталбын тириэрдиэм этэ, өйөбүл буолбуттарыгар. Хары баттаһыытыгар уопсайа 36 киһи кыттыыны ылла. Манна 70 киилэҕэ диэри, 90 киилэҕэ диэри, 90-тан үөһээ киилэлээхтэргэ, ону таһынан абсолютнай уонна дьахталларга диэн арахсан барда. Күрэхтэһиини судьуйалыырга Горнай улууһун киэн туттуута Дьулустан Ноговицын Таас Боотур үлэлэстэ. Судейство төрүтэ көмөлөстүм. Онто бэйэм олох билбэт дисциплинам буолан бэйэм бүгүн көрөн дьэһин үөрэнним. Онно то көрдөхө туох эбит. Интэриэһинэй баа эбит күрэхтэһии. Интэриэһинэй баа эбит. Онно киһи холобура ыйааһын иин улахан оруолу ньааба курдук көрдүм. Онно киһи ото илиитин өттүн үчүгэйдик дьарыктаатаҕына ким баар кыайан сөбөбүт. Дьахталларга биэс кэрэҥ аркыттыбытыттан Евгения Калинкова иннин биэрбэккэ бастаата. Евгения бу күн улууһу кытары бииргэ төрөөбүт күннээх буолан, бэйэтигэр бэйэтэ умнуллубат бэлэҕи оҥостон барда. Ырааттыы студенныы сыртахпына киирсэр этим, хара баттаһыы. Онтон балачча тохтоон баран дьэ бу киирсэн көрдүм. Интэриэһинэй туох күрэх интэриэһиргээн кыттыы бөҕө ыллылар. Онон чемпион үрдүк аатын бу сүгэн турабын. Бүгүн күрэхтэһиигэ төһө бэлэмнээх киирдин дии саныыгын? Аттан ыллым да кииристим. Үчүгэй. Чэпчэкитик кэллэ. Бүгүн онно төрөөбүт күннэр бу бэлэх Аа, төрөөбүт күммэр бу бэйэбэр бэлэх подарок оҥоһуннум. Горный улуус төрөөбүт күнүн кытта тэҥҥэ. Бүгүн эмиэ мин төрөөбүт күнүм. Эр дьоҥҥо 70 киилэҕэ диэри ыйааһыҥҥа Павел Данилов кыайда, оттон 90 киилэҕэ диэри Алексей Федоров бастаата. 90-тан үөһээ Эдуард Максимов, абсолютнайга эмиэ Эдуард Максимов бастаата уонна икки кыһыл көмүс мэтээли ылан барда. Горнай маарыһыттан дьабын. Бэм тустукпун, хапсаадьыппын. Та мана хапсаайды кэлэн маммын бороболонон көрдүм, бэйэбин холонон көрдүм. Тан чөй ситилээхтик кытынным. Атын эбит. Элбэҕи билиэххэ көрүөххэ наада эбит. Интэриэһинэй көрөх диэбит диэххэ наада. Табы ките бастаатым, абсолютнай болдум. Үөрэн турабын. Ото шөйдер а хаан да бороболаада холмун ыарахан эбит шөдүк билбэппин техника эгин аха. Ото шөй ыарахан кисилер боллар. Ото бэйэм яһаным төһөнү? Бэйэм яһаным 104-дөн хапсаадыбыр шөй. Ол иһин таманы свыше диэн этэ. Ол иһин шөбэтик хетиилээхтик кытынным. Биздер шөй эбит аха мынык ыһыкка мынык иник ону маны массалалар шөй байсыны хөбүлүүбүн. Хүрбэ хүрбэ бэйэм. Бу курдук улуус нэһилиэк аҕаларын түмсүүтэ Аарым реестин Саха сиринээҕи федерацията олохтоох урбаанньыттар өйөбүллэринэн хары баттаһыытын күрэхтэһиитэ бэрт үрдүк таһымнаахтык ааста. Ыччат дьоҥҥо өссө интэриэһи тарта. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьигэстээх.